«ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان», бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо хӀума шегахь хилчунна ийманан чам, цуьнан марзо хаалур ма ю, и кхетар ма ю, кхо хӀума шегахь хилчунна. Церах хьалхара дерг хьахийра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». АллахӀ, цуьнан элча хьуна дукха везар кхидӀа мел долчу хӀуманал а аьлла. АллахӀ а, цуьнан элча а дерриге хӀуманал а хьуна дукха везар, оцу кхаа хӀуманах хьалхара дерг дара. Дукха везар и АллахӀ, цуьнан элча дуьненан хьайн бахамал а, дуьненан марзонашал а, хьайн лелочу Ӏесалл а, леточу къинол а, лелочу хьарамчул а, иштта кхидӀа мел долчул а хьуна АллахӀ, цуьнан элча дукхох везар. Дукха дезаш хӀуманаш хуьлу хӀоранна шен-шен кепара. Аса цхьа дукха дезаш долчу дерриге белхаш юкъахь уггар хьалхара дерг хьуна дезаш, уггар коьртехь дерг, уггар лакхара дерг иза АллахӀ хьан хилар, цуьнан элча хьан хилар. Ткъа дуй иза иштта вай дегнашкахь? Меттанашкахь ца боху вай, дегнашкахь дуй иза иштта? ХӀораммо шега и хаттар хоттийча, кхин цхьа генара ойланаш еш къахьега оьшуш хаттар дац. Жоп хӀоранна дукха дика девзар долуш. Матта тӀера жоп ца дуьйцу вай, матта тӀера жоп а хаьа вайна, хӀоранна а муха хир ду, ва муха АллахӀал, цуьнан элчанал а дукха хӀун дезар ду аьлла хир ду, матта тӀехула долу жоп муьлхха а бусулба стеган. Амма ша долуш долу хьоле хьо хьажийча, тӀаккха и гуттар а кхидерг ду. ХӀунда аьлча АллахӀ веза ахь бахахь, уггар хьалха и АллахӀ хӀун аьлла везаш ву хьуна? Везий хьуна АллахӀ, муьлххачуьнга а вай хаьттича, веза ахь бахахь, хӀун аьлла везаш ву хьуна иза? ХӀун динчунна везаш ву хьуна иза? ХӀунда везаш ву хьуна иза? Муха везавелла хьуна иза? ХӀун бахьанаца, стенца везавелла хьуна иза? ХӀун дина аьлла? Жоп дуй хьан цуьнан делла? Хьайна АллахӀ веза, АллахӀ волун дела, хьуна ван АллахӀ мила ву? АллахӀ волу дела баха, АллахӀ мила ву? И веза, муьлхха а цхьа хӀума хьуна деза, цуьнан хьалхара цхьа бахьана хуьлу. АллахӀ веза хьуна хӀун бахьана ду? Муьлха бахьанаца? Цкъа а ойла йиний ахь цуьнан? Муьлххачуьнга хаьа вайна, хаттар хоттийча, муьлххачо а лур долу жоп: веза дера АллахӀ, муха ца веза? Ца веза-м олийла ма дац бусулбано. ТӀаккха везахь, и хӀун динчун везаш ву хьуна иза? ХӀун динчун везаш ву хьуна и АллахӀ? Ахь хьайна веза бахахь, айхьа хьайга хаттар хоттийний ахь цкъа а, суна АллахӀ веза, хӀара-хӀара бахьана долуш аьлла. ХӀун бахьанаца веза хьуна и АллахӀ? Дийца цхьа бахьана дуй хьан? Дац и бахьана. Айхьа леха ца оьшу хьуна, дац и бахьана. Ду аьлла, и цуьнан жоп дала гӀерташ ахь дӀасахьийзам дийр ду, амма цунах жоп дац дукхахчеран. Я дуккхачеран жоп дац цу хаттаран. ХӀун массара веза олун дела, веза баха. Ца веза муха эр ду АллахӀ? Ша ала а маттаца товш хир дац иза. Цундела веза баха. Амма хьайн бахаро хьо кӀелхьарвоккхур вац дуьнен чохь, айхьа хьо Ӏехаваро, эхартахь хьоьга АллахӀ Ӏехалур вац. Ас цунах кхета деза, ас цунах самадовла деза. Дуккха а хӀуманаш ду вайгахь кху тайпа. Матта тӀехь долуш, ваьш дуьйцучух кхеташ доцуш. Везахь хьуна АллахӀ, хӀун динчун везаш ву хьуна иза? Бакъ долуш цу хаттаре кхачахь, цу хаттаран жоьпе кхача хьажа гӀортахь цуьлла а. АллахӀ хьуна везахь, хӀун динчун? ХӀунда, хӀун аьлла везаш ву хьуна и АллахӀ? Цхьа бахьана, цхьа лаца, цхьа дийца, цхьаъ хила деза хьан и АллахӀ хьуна веза вала. Хьуна вуьшта аьлча, кху дуьненахь цхьацца адам деза хьуна, муьлхха адам дезар цхьа бахьана хуьлу хьан. Цхьана бахьанаца хоттаделла хуьлу хьан. Я муьлхха кхидолу хӀума дезар а цхьана бахьанах хоттаделла хуьлу хьан. Юург яар бист кхаччалц, ахь юуш йолу, хьайн гайша кхуьссуш йолу хӀума а цхьана, хьуна и езар цхьана бахьанах хоттаделла хуьлу. Иштанехь ца еза хьуна юург а. Цхьана бахьанах хоттаделла хуьлу хьан иза, и езар. Иштта кхин муьлхха хӀума а кху дуьнен чохь. Хьуна дезаш долу муьлхха хӀума а ду цхьана бахьанах хоттаделла. И хьуна дезар цхьа бахьана хьаьвзина. АллахӀ хьуна веза хӀун бахьана хьаьвзина? АллахӀ веза хӀун бахьана дара хьан? Стенца везавелла хьуна иза? Муха везавелла хьуна и АллахӀ? Уггар хьалхара долу бахьана цхьана адаман цхьа хӀума дезадала, и хӀума цуьнан цкъа довза деза. Девзаш доцуш долу хӀума и дезалуш хуьлуш да дац иштта дерг. Хьуна девзаш доцуш, хӀун ду ца хууш долу хӀума и дезалуш дац. Цкъа и хӀума дезадала хьуна, хьан дагана и хӀума дезадала, хьуна и хӀума довза дезаш ду. Хьуна довза дезаш ду и хӀума. Цхьа адам дезало хьуна, цо хьайна цхьа дика дича. Юург езало хьуна, айхьа цӀай кхаьллина цуьнан чам бевзича. Хьайна гӀуллакх дина адам а и гӀуллакх тӀехь хьайна девзича. Иштта кхидӀа а. Муьлхха, муьлхха ахь лелош долу, я хьоьца хуьлуш долу, вуьшта аьлча, хьуна дезаш долу, хьан дагана дезаш долу хӀума, хьуна и цкъа девзаний бен хуьлуш дац. Хьуна цкъа довза дезаш ду иза. Муьлхха а цхьа муьлхха а хьуна хезна йоцуш йолу, цхьа цӀе яьккхина вай, цхьа хьенех дукха веза хьуна аьлча, дукха веза хьуна цхьа хьенех аьлча, и бусулба а ву хьуна, масала, хуьлуьйту вай и бусулба а. Дукха веза хьуна аьлча, ахь цкъа а лур ма дац жоп, хьайна и дукха веза аьлла. Хьуна и мила ву хууш ца хилча, хьуна и цӀе дуьххьара йоккхуш хезаш хилча, хьуна и цкъа а гина а ца хилча, хьо цуьнца цкъа а охьахиъна а ца хилча, хьан цуьнца цкъа а гӀуллакх хилла а, цо хьуна гӀо дина а цхьана а, хьуна тӀехӀоьттина а, шу шина юкъаметтиг йоьжна а хилла а ца хилча, хьуна хӀун аьлла везар ву иза? Ахь хӀун аьлла лур ду жоп, хьайна и дукха веза аьлла? Иштта жоп хуьлуш да а дац. Хьенех дукха веза хьуна аьлча, хьайна йовзуш йоцу цӀе ялахь хьоьга яьккхинарг, ахь уггар хьалха эр ду, мила ву и хьенех аьлла. ТӀаккха АллахӀ дукха везий боху вай хьоьга. Ахь жоп веза боху. Ас шолгӀа хаттар до хьоьга тӀаккха, мила ву и хьуна везаш волу АллахӀ? Мила ву и хьуна везаш волу АллахӀ, ахь хьайна веза бохуш волу АллахӀ, мила ву дийца вийсур варий хьоьга и суна? Суна вовзийта и хьайн АллахӀ, сайна везий хьожур вара со. Сайна муха хета хьожур вара со. Керстаго тӀе а веана хьоьга хаьттича, и хьан дине ван лаьа шена, мила ву и хьан АллахӀ вийцахьа аьлча, хӀун дуьйцур ду ахь цунна? Дуй хьан дала жоп? Мел вевза хьуна и хьайн АллахӀ? И ахь хьайна веза бохуш волу АллахӀ мел вевза хьуна? Вевзаш воцуш ахь веза бахьа иза аьппаш бу беккъа, цӀенна аьппаш бу. ТӀаккха хьайна вевза бахахь, тӀаккха хьуна веза аьлча тешам эр дац вай, ахь веза ала а ца оьшуш, девзаш хир ду хьуна и везий. Хьуна вевзича. Хила йиш яц, АллахӀ вевзича, и веза а ца везаш. Хуьлуш дац цу тайпа дерг. АллахӀ хьуна вевзича, и веза а ца везаш, хуьлуш дац. Хила йиш йолуш дац цкъа а. Амма вай дерг дерриге а, берриге а бала адаман шен АллахӀ ца вовзарца бу. Адаман шен АллахӀ ца вовзарца. И шена веза бохуш болу цу бусалба нах, шена веза бохуш волу и АллахӀ цу бусалба нахана и ца вовзар бу берриге а бала тахана. Адамера берриге а бала цу гондахь хьийзаш бу. Берриге а бала, ай, со олу хууш боху хьуна ас. Берриге а бала цу гондахь хьийзаш бу. Берриге балий? ХӀаъ, ша мел болу бала. Ай, суна бах дукха дика хаьа хьуна суна. И ша мел болу бала адаман шен АллахӀ ца вовзарца бу тахана дуьнен чохь лаьтташ болу. Ша мел болу бала. А вевзаш воцуш и АллахӀ, ахь цу тӀе хьайна дукха веза а баха. Муха? Муха хуьлу цу тайпа дерг? Муха хуьлу цу тайпа дерг? Хьайна иза вевзаш ву аьлла хеташ нагахь хьо валахь, таханехь, таханехь хьайна тӀехь таллам бехьа. Хьо чу ма кхеччина, цхьа кехат схьа а эций, къолам царна охьахаий, и цхьа кехат дуьззина АллахӀах лаьцна хьан яздан хӀума дуй, я маса кехат яздан хӀума ду хьан цу АллахӀах лаьцна? Яздехьа хьайна мел хууш дерг цу АллахӀах. Хьайна мел хууш дерг цу АллахӀах дӀаяздехьа цхьана цӀена кехат тӀе. Цхьаъ а, шиъ а, 10 а. Хьажахь, хьайн мел ду яздан хӀума цу АллахӀах лаьцна. Хьо кхин яздан хӀума доцуш хьо виссинчохь аццул ву хьуна, хьуна и АллахӀ вевзаш. А аццул бен хьуна и кхин везаш а вац хьуна. Нахе дуьйцур ду ахь, хьайн ма-тов нах Ӏехавар бу ахь. Ай, хьой ма Ӏехавехьа миска. Хьой ма Ӏехавехьа, хьайна АллахӀ веза бохуш. Хьой ма тилавехьа айхьа. Ахь, айхьа хьой Ӏехийча цунах, ахь хьайна беш бу бала цунах. Ахь айхьа хьой Ӏехийча, айхьа хьайна иза чу а доьллина, иза хьал ца долуьйтуш, охьатеӀош, хӀаъ, веза суна АллахӀ бохуш, ахь и цуьнга ойлане а ца волуш, ванах, суна везаш волу АллахӀ мила ву теша? Суна хӀун аьлла везаш ву иза? ХӀунда везаш ву суна иза? Ва мила ву иза аьлла? Хаттарш ахь кегийча хаьа хьуна, гучудер дуй хьайна, хьайна и везаш ца хилар. ТӀаккха цу тайпа хаттарш хьайна хитта а ца деш, церан ойла а ца лууш, айхьа хьайна дӀа чу теӀош, хьалдала а ца дуьтуш, хаттар кхолладала а ца дуьтуш цу гонахьа, ахь латтош йолу, айхьа хьайгахь латтош йолу къайленаш, уьш хьала а ахкий, хьайна вовзахь хьой, хьой кхетахь, айхьа хьой Ӏехош вуй. ТӀаккха бен хьо верзур вац и хьой Ӏехаварах юха. ТӀаккха бен верзур вац хьо. Айхьа хьой Ӏехош хьо мел Ӏа, хьайна АллахӀ вевза, хьайна веза а веза АллахӀ бохуш хьо дӀа мел лела, хьо и вовза гӀертар вац. Амма хьо цкъа кхетча, маца, цкъа маца хьо кхетча, хьайна АллахӀ везаш ваций. Олуш мел ирча ду дуй? И ду-кх вайгахь дерг. Везаш ваций хьуна АллахӀ. Хьо цунах хьо кхетча, хьо къера хилча, ахь мукӀарло дича цуьнан, тӀаккха цунах йолу къахьалла а хааелла, баккъал хьайн легашкахь цхьаьна. Цуьнан кхерамалла а даг чу а бижина, тӀаккха хьо ара вер ву хьуна. Хьо билггал вер ву хьуна ара тӀаккха и АллахӀ вовза. Муха? Муха АллахӀ везаш вац бохург? АллахӀ хьуна везаш вацахь, ахь ойла ехьа цунна тӀаьхьалон. АллахӀ хьуна везаш вацахь, хьуна АллахӀ везаш воцуш, АллахӀна хьо везийла дуй? Дуй цу тайпа дерг? Цкъа а хила йиш яц. ТӀаккха АллахӀна везаш воцуш, хьо ялсамани чу кхочур вуй? Цкъа а кхочур вац. Ахь ойла йой гӀуллакх мел кхераме ду. Ахь айхьа хьайн къайлакхоьхьуш, хьо къарвеш долу гӀуллакх мел кхераме ду, ойла йой ахь цуьнан. Айхьа хьайна иштта ду моттуьйтуш, айхьа хьой Ӏеха а веш, айхьа хьой нах Ӏехабе хьайн ма-тов, хьой ма Ӏехаве. Хьой ма Ӏехаве, нахана хьайн луург дуьйцур ахь, хьой ма таллаве. Цуьнан тӀаьхьале кхераме ю хьуна, хьой ма Ӏехаве. Ткъа и АллахӀ хьуна веза, хьуна и вовза веза. И АллахӀ хьуна вовза. Маса цӀе евза хьуна АллахӀе? Маса цӀе хаьа хьуна АллахӀе дагахь схьайийцахь аьлла шица? Масанга йийцалур яра АллахӀе цӀераш цхьа, маса цӀе йийцалур яра? И ца дуьйцу вай. Хьуна мел хаьа ца дуьйцу вай. Хьуна АллахӀе цӀе мел ю мукъане хаьий? Хьуна уьш мел дагахь хаьа ца боху хьуна. Хьуна мас ю мукъане хаьий уьш? 80, 30 ю, 100 олуниг Аллах къайлаяхьна ю, и цхьаннена хоуьйтуш яц, иза гучуйоккхуш яц, иза до хьо буьйсанна дӀавижош дийцина долу туьйранаш, и хаьа хьуна. Хьуна Аллахьан маса цӀе ю ца хаьа. Аллахьан 99 цӀе ю, бакъ ду. Делахь Аллахьан 99 цӀе кхин цхьа Ӏузза а 99, кхин цхьа Ӏузза а 99 юй хаьий хьуна? Ахь ерриге Аллахьан цӀераш хьо вовшах тоьхна, хьо ягаре воьлча, уьш 300 хьалха гӀоьрташ юй хаьий хьуна? Хаза хезний хьуна цу тайпа дерг дуьйцуш? Хьуна даиман хезна 99 цӀе ю Аллахьан. Дика ду, 99 цӀе ю. Амма 300 герга ю аьлла боху хаза хезний хьуна? 293 ю бохург хезний хьуна цкъа а? Ахь ойла йой, хьуна Аллахьан маса цӀе дагахь хаьа, маса цӀе евза хьуна Аллахьан, ца дуьйцу вай и хаттар. Маса ву вайх Аллахьан цӀераш ягаре хууш? Цхьа 50 мукъана а ца хоьтту вай и хаттар. Маса ю, декъа терахь дац, иза ца девза вайна. Ца довзар ма хӀун дуьйцу ахь, и дуьйцуш ца хезна. Дуьйцуш ца хезна. Бехк хьенан бу? Бехк хьан лулахочун бу-кх. Хьан лулахь Ӏаш волу, цу тайпа хьо воллушехь. Буй? Хьенан билла вай бехк и тӀе хьо воцчун? Хьайна лаахь хьайн лулахочун билла иза. Кхин мича хьо вай и бехк? Аллахьан маса цӀе ю, терахь ца девза. Муха? Цул тӀаьхьа Аллахь вевза хьайна бохуш аьппаш буьтуш ву хьо. Аллахь веза хьайна бохуш аьппаш буьтуш ву хьо. ХӀунда буьтту ахь аьппаш Аллахь хьайна дукха веза бохуш? Хьуна Аллахьан маса цӀе ю ца хаьа, хьуна уьш маса дагахь хаьа ца боху вай, маса ю ца хаьа хьуна, терахь дагардан ца хаьа хьуна уьш маса ю. Аьппаш хӀунда буьтту ахь тӀаккха хьайна Аллахь дукха веза бохуш? Мила Аллахь ву и хьуна везаш верг? Керстано тӀе а веана хьоьга хаьттича, хьо мила ву, бусулба ву? Хьан Дела мила ву, Аллахь ву? Дукха везий хьуна Аллахь? Веза. Хьайн са даллал, ва шозза са даллал веза. Суна везийта иза, вовзийта суна иза. И везийта, вийцахь суна и хьайн Аллахь аьлча, хӀун дуьйцур дара ахь цуьнга? Вайна хаа ма хаьа, хӀоранна а ца Ӏоттаделлехь, и тӀеӀоттаделларг ма гина вайна, арахь, цу арахь, керстано хоттуш, хьан динах дерг, я хьан дин довзийта олий, хьо дала жоп доцуш, хьо юьхьӀаьржа хӀуттий, ас хьан волу маьждиге вуьгур ву хьо, муха маьждиге? Хьо мила ву тӀаккха? Хьо мила ву, хьо бусулба вац? Маьждигехь волчун, я кху тӀе волчун хаа дезаш ду и Аллахь, я и дин дийца, и довза? А хьо мила ву? Цунна цо дуьйцур ду хьуна, ас довзуьйтур ду хьуна. И хьуна дуьйцун долчун тӀекхачор ву хьо. А хьо мила ву? Хьо вац бусулба. Яхь, цхьа жиммал яхь мукъана а эшар вайна. Кхин сов дуьйцур дац. Яхь мукъана а. Керстаго цу тайпа хаттар шега дича, юьхьӀаьржа хӀоьттина, хьо аца дог эккхина вала везаш вара, хьайн цу хаттарна дала жоп дацахь. Амма хьал иштта тиша ду вай. ЧӀогӀа. Цу тишаллин кхерам а вай билгал ма баккхара. Ша кхоьллина волу, шен дерриге хӀума лелош волу, шена цу Далла Ӏеса хуьлуш ша вахана цхьана къайлаха а ваьлла, къайла а ваьлла, цхьана машен чу а ваьлла, юргӀан буха а ваьлла, неӀарш коша къевлина, цу Далла ша Ӏеса хуьлучу хенахь, цу бухахула шена хӀаваъ чу оьгӀуьйтуш, са дукъаделла ша вала ца валийта, шена хӀаваъ чу оьгӀуьйтуш волу АллахӀ адаман ца вевза бохург, муьлхха адам, бусулба адаман ца вевза и АллахӀ бохург, и инзаре хӀума ду. Муха бала ца кхаьчна хьан цу АллахӀаца? Муха ваьхна хьо кху дуьнен чохь, муха ваьхна хьо? 15 шаре валлалц, 20 шо, 30 шо, 50, 60 шаре валлалц, муха ваьхна хьо, АллахӀан маса цӀе ю а ца хууш? Муха ваьхна хьо? Муха Ӏевелла хьо, муха лелавелла хьо кху дуьнен чохь? Ва хьо-м нехан хӀуманна тӀехь, нехан хӀума даа а дууш, нехан хӀаваъ чу а уьйзуш, нехан латта тӀехь вехаш ма ву хьо. Хьан хӀума ма дац кху дуьнен чохь, ахь къахьегна декхнарг а АллахӀе бен. Хьан цхьа а хӀума дац цу АллахӀа хьоьга делларг бен. А цо хьайна аццул и луш лаьтташехь, и хьайна луш верг кхин мила ву хаа бала ца кхаьчна хьан? Кхин мила ву хаа цкъа лаам ца хилла хьан? И вовза цкъа къа ца хьегна ахь, я цхьанхьа некъ ца бина ахь, я цкъа а сом ца доьхкина ахь, я цкъа мацал хьагал набарх вуьйлуш, и наб ца еш, къахьегам ца хилла хьан? Инзаре хӀума ду. Адам кхеташ дац, ша мел гӀопаллехь ду, ша мел эс дӀадахана хьерадаьлча санна, хьаьдда доьдуш ду кху дуьнен чохь. Ша мича тӀе хьаьдда доьдуш ду, кхеташ дац адам. Ша жоьжахати бердах эккха дедда доьдуш хилар гуш дац адам. Гуш дац. Шен дерриге делла латтош волу АллахӀ вайга и вийцалур вац хӀинца. Вайга и вийцалур вац. 300 герга АллахӀи цӀе, а цуьнан цхьана цӀарах дерг дийца деза вайна, хӀоруза а маситта, маситта рузба. Кхоччуш вай дийца гӀоьртича цхьана цӀарах дийца вайна цхьа рузба тоьар дац. Цхьана цӀарах. Муьлхха а уггар кӀезиг шех дийца йолуш йолу АллахӀи цӀе ахь схьаяьккхича, цунах дийца цхьа рузба вайна тоьар дац. А уьш 300 герга ю. Муха вузийта вай хьуна и тӀаккха? Мичара дуьйлало вай? Юьхьиг мичара е вай цуьнан? И вайга хӀокху далур дац. Я вай и дан ца гӀерта, вай дан гӀертарг ойла самаяккхар ду. КхидӀа хьо хила гӀертахь, хила меттиг, хила агӀо а карор хьуна. Хьо кхетар хьайна АллахӀ везаш ваций. Хьуна АллахӀ ца веза. Ахь веза бахахь, ас йицкера кехат ло хьоьга, дӀавазве. Хьадийца суна цу АллахӀах лаьцна, хьайн дийца мел дерг, хьайн дагахь мел дерг, хьайн коьрта чохь, хьайн хьекъалца, хьайн дерриге дахарца, хьайн тӀе мел Ӏоттаделлачуьнца, хьайн мел девзарг, хьайн жималлехь, хьо бер долуш, вижош хьайн дийцина туьйранаш юкъахь цхьаьна далахь хьайн дийца дерг хьадийца дерриге а. Схьагайта, маццул вевза хьайна и АллахӀ. Маццул вевза хьайна и АллахӀ. Ахь ойла ехьа. Маса шо ду хьан? Муьлххачуьнга хаттар вай дича. Хьалоцу вай цхьа 20 шаре ваьлларг. 20 шо ду хьан? Хьажалахь. 20 шо хьан далахь, баттахь ахь АллахӀе цхьа цӀе Ӏамийча, бат чохь цхьа цӀе. Сан йиш яц, со балхахь, со доьшуш, со чӀогӀа дӀалаьцна стаг, мукъаза стаг, сан тилпо соцуш яц, соьгахь уьш пхиъ ю. И дерриге мел бохучунна цхьа цӀе бат чохь. ДӀавала, бутт кӀезиг хан ю. Ца буьйцу вай бутт. 20 шо долчуьнга хьуна АллахӀе йийца 20 цӀе хаий аьлча. 20 шаре ваьлла, АллахӀе йийца 20 цӀе хууш верг чӀогӀа кӀезиг карор ву вайна юкъахь. ХӀинца хӀораммо шега хӀоттаехьа и хаттар. АллахӀе 20 цӀе хаий хьуна? Ахь ойла е, шар чохь, 12 баттахь, 12 баттахь, 365 дийнахь ахь цхьа цӀе Ӏамийнехьара, хьан 20 шо далахь, хьуна АллахӀе 20 цӀе хуур яра. А хьуна иза ца хаьа. Хьан 30 шо ду, ахь шар чохь цхьа цӀе АллахӀе Ӏамийнехь, 30 цӀе хуур яра хьуна АллахӀе. Хьан шо 50 ду, 60 шо ду, шар чохь цхьа цӀе Ӏамийнехь, 60 АллахӀе цӀе хуур яра хьуна. Хаий хьуна? 60 шаре а ваьлла, цу кхузткъан ах а ца хаьа. 50 шаре а ваьлла, шу 50-н ах а ца хаьа, 40 шаре а ваьлла, цуьнан ах а ца хаьа. Цул тӀаьхьа АллахӀ веза боху ахь хьайна. Аьппаш ма битта. Аьппаш ма битта. Юьхь тӀехь чӀорда дац хьан, и аьппаш ца битта. Ва муха оццул эхь ца хеташ буьттур бу и аьппаш тӀаккха цул тӀаьхьа? Мила АллахӀ ву и хьуна везарг? Шар чохь цхьа цӀе цу АллахӀе хьоьга Ӏама ца елла, цхьа цӀе шар чохь боху хьоьга. Баттахь ца боху, кӀирнах ца боху, шар чохь цхьа цӀе АллахӀе. Цхьа цӀе ца Ӏамаелла хьоьга АллахӀе шар чохь, дийнна шар чохь. Цхьа цӀе Ӏамо хан ца хилла хьан, карах ца даьлла хьан, бала ца кхаьчча хьан ма-дарра аьлча, цул тӀаьхьа АллахӀ дукха веза хьуна. Аьппаш ма битта. Мила Ӏехо гӀерта хьо? АллахӀ Ӏехалур вац и мукъана кхета? Нах Ӏехабахь, хьой Ӏехо мукъана ма гӀерта? Хьой ма кхоссахь цу жоьжахати берда. Хьайна мукъана къера хилахь, ца веза суна и АллахӀ. Цу АллахӀ дуьхьа ас хӀун дина и веза аьлла? И веза суна, и мила ву хаьа суна аьлла. Хьуна муха веза и хьуна мила ву хууш ца хилча? Цуьнан цу АллахӀе 20 цӀе хьуна ягаре хууш ца хилча, 30 цӀе хьуна ягаре хууш ца хилча? Хьуна моьттуш долу, хьуна моьттуш долу цу АллахӀе 99 бен цӀе яц хьуна моьттуш долу, и 99-х, и 20 цӀе, 30 цӀе. И 99 вай йийца а ца юьйцу. Церах ах мукъана а хууш воцуш ца ваьхна хьо, 20 шарахь, 30 шарахь, 40 шарахь, мел инзаре хӀума ду иза. Ахь ойла ехьа, мел инзаре хӀума ду и, корта лаьтта бух боьллина валлал, эхь хетта. Хета и далахь дисина. Валлал хӀума дац иза. Муха ваьхна хӀокху леха хан чохь? Хьайна са дехьара биста кхаччалц дерриге латтош волчу АллахӀе 20 цӀе а ца Ӏамош. Хьуна моьттуш йолу, и 99 ю цу АллахӀе цӀе кхин яц, церах аххалца а Ӏама ца еш, муха ваьхна хьо кху дуьнен чохь? Бусулба стеган хьал ахь ойла йича чӀогӀа ирча, чӀогӀа кхераме, чӀогӀа гӀопаллехь, хьере хилла кху дуьнен чохь, ша мича воьду а ца хууш, я ша мичара веана а ца хууш. Ша мича воьду а, мичара ша веана а ца хууш. Лелаш бу бусулба нах. КӀезиг ву ша мичара веана хуург а, чӀогӀа кӀезиг. ЧӀогӀа кӀезиг. Хьо мичара ваьлла? Сан дас-нанас вина-кх со бохуш долу жоп сайн лергашна хезна суна. Цхьа муьлххачу нахера-м ца хезна. Муьлххачаьргара хезна ала а ца лаьа суна. Иштта бусулба нехан хьал. Ша мичара вогӀуш ву, я мича воьдуш ву а ца хууш, вехаш ву. Деккъа, деккъа, гайний, дегӀа, до хьайбаний болу дегӀан лаамийн бен кхин цхьана а хӀуманна ша кхоьллина воцуш санна. Кхин цхьа а Ӏалашо кху дуьнен чохь яа йоцуш санна, ма-дарра аьлча, и шен кхин Ӏалашо яа йоцуш. Хьайбаний болу дегӀан лаамай, гайна лаамий, оцу шинна лааман тӀаьхьаваьлла лелар бен кху дуьнен чохь кхин хӀуманца бала а боцуш дехаш ду адам. Адам, адам ма дийцахь, бусулба нах. Бусулба нах бу иштта бехаш. И АллахӀ, и АллахӀа, и вовза везарг до, молла ву, пхьар ву, Ӏелам стаг ву, дешна стаг ву, мутаӀелим ву, шайх ву. Царна ду хила дезаш ду моьтту и АллахӀ вовзар. А хьо мила ву? Хьо мила ву? Хьо бусулба ву нагахь ахь бахахь, ца хаьа суна ахь бахий. Ахь бахахь иза. Бусулбачун довза дезаш дерг ду иза. Моллан, пхьарран довза дезаш дерг дац. Бусулбан довза дезаш дерг ду. Бусулба хьо, бусулба стенца хилла? Хьуна хьо бусулба бохург хӀун ду мукъане хаьий? Хаьий хьуна бусулба бохург хӀун ду? Хьо бусулба ву бахахь, бусулба бохург хӀун ду? Хьанна хаьа цуьнан жоп? Ца дуьйцу вай. Ца хоьтту вай, хьанна хаьа цуьнан жоп. Амма хӀораммо шега хаттахь, хьуна хаьий цуьнан жоп аьлла. Хьайна хаьа, моьттуш-м хир ву хьо, и хьайна моьттуш дерг нийса ду, дац хьажалахь. Хьай до, хӀун яра иза? Интернет чу GPT хаттий. Цигахь нийса дуй хаалахь, и хьайна моьттуш долу жоп. Хьуна хьайн бусулба ву, хьо хӀинццалц ван ма ваьхний? Цхьа ах бӀе шо кху дуьнен чохь дӀа а даьлла, вехаш ма вай хьо, бусулба а ву хьо бохуш. Хьо бусулба ву бохург хӀун ду хаьий хьуна? Хьуна хаьа моьтту. ХӀинца и хьайна моьттуш дерг нийса дуй хьажахь, хьо ара ма ваьллехь кху чуьра. ХӀинца таханехь, ара ма ваьллехь. Иштта ду хьал. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. АллахӀ вовзар. АллахӀ вовзар, АллахӀ везар, я АллахӀ вовзарца бен хуьлуш дац. Ткъа и АллахӀ вевзича, юха и веза ца везаш, иза а хуьлуш а дац. ХӀара шиъ цхьабосса хила йиш йоцуш долу хӀума ду. Хьуна АллахӀ вевзаш а воцуш, хьуна веза а йиш яц. Дуьнен чохь мел долу Къуръан тӀекӀал а диллий, хьайна лаахь дуйнаш дан, хьайна веза и бохуш. Вевзий хьуна ду сан хьоьга дала хаттар, хьан цуьнан дала жоп дацахь, хьуна ца веза иза. Дуьнен чохь мел долу Къуръан тӀекӀал а диллина ахь дуй баахь, ца веза хьуна иза. Ас дуьхьал дуй бо хьуна, бӀаьрганегӀар а ца тухуш, хьуна веза ма ца веза иза аьлла. Ткъа иштта, АллахӀ хьуна вевзинчул тӀаьхьа, суна вовза ма вевзий, веза ма ца веза суна иза ахь бахахь, хьоьга иза баха а лур дац. Хьоьга хӀинца везий хьуна АллахӀ аьлла хаттар ца хӀоттош хьоьга, ас хьан цӀарца бу хьуна дуй, кху дуьнен чохь мел долу Къуръан тӀекӀал а диллина, хӀинца хьуна хьайн АллахӀ дукха ма веза аьлла. Хьуна и вевзинчул тӀаьхьа. Иштта кхечу кепара хила йиш йоцуш долу ши хӀума ду и шиъ. Муха везар вац АллахӀ? Муха везар вац АллахӀ? Хьуна и вевзича, хьуна хиъча, цо хьайна дина долу диканаш. Масалш дало дагадеъча а, ца хаьа, муьлхачу тӀера волало, я стенца даладе и масал. Мел ду уьш, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, ас шайн догӀмашкахь мукъана а ойла йина. Шайн догӀмашна а ойла ца йо аша. Деккъа цхьа дегӀ хьайн хьалацахь, деккъа цу хьайн цхьана дегӀехь АллахӀа хьайна дина долу диканаш, АллахӀа хьайгахь, хьайна тӀехь кхоьллинарг исбаьхь, АллахӀа хьайна елла могушалла, хьан дегӀа чохь доллург хьуна хӀун ду а ца хууш тахана а цхьаьна. ХӀун ду хьан бала а ца кхаьчна а доцуш, хьан дегӀахь доллург, хьан пхенаш, хьан цӀий, дагардан а, церан цӀераш яха а ца хууш, мел ду хьан иза? И хӀора хӀума, и хӀора хӀума а шен меттехь, цигахь и хила а дезаш. Ахьа цкъа а ойла йина хир яц: АллахӀа сан бӀаьрг хӀокхахь хӀунда бина теша аьлла. И баррам дика ду, и цигахь ца беш, и бӀаьрг хьан хӀокху меш юккъахь, коьрта тӀехьа бинехь, тӀаккха муха хир дара аьлла йиний ахьа ойла? Ай, бан йиш йолуш варий ма хаьа хьуна, хӀан дика ду меш юккъахь тӀехьа-м хала хир ду хьалха дӀавоьдуш, дӀаваха везаш волуш. Хьалха хуьлуьйту вай и бӀаьрг, хӀокхахь ца беш и бӀаьрг, хӀо меттехь бинехьарий. ХӀокху дуьнен чохь дукха адам хир дара бӀаьрг боцуш лелаш. Мелхо ший бӀаьрг боцуш лелаш. Дукха адам. Дукхах долу адам. Цхьа бӀаьрг боцуш лелаш хир дара. ХӀара бӀаьрг хӀокхера цхьа 2 сантиметр хьалаайбина бинехьарий. ХӀокху тӀехь бинехьарий. ХӀокху хьажа тӀехь. Хьажа тӀера дечиг хӀокху даьхка юкъахь и бинехьарий. Ахьа цкъа а ойла йина хир яц цуьнан. ХӀара тайпа масалш вай дийца кхачадийр дац. И хӀунда хӀокхахь хӀун маьӀна дара цуьнан? Цу цхьана бӀаьргах вай схьалаьцча, хьан цу бӀаьрга чохь долу хи а цхьаьна. Цкъа сагатдиний ахьа? Мел шийлачу хенахь арахь охьадиллина ведар, хьовха, хьайн машенна а сагатдо ахь чуьра, цуьнан долу чудоьттина хи дакъа ца далийта, гӀора ца дайта цуьнах, Ӏан тӀехь дерг дотта гӀерташ, и хийца гӀерташ, и ца доьттича хьайн хуьлуш дерг иштта дӀа. Арахь гӀорур йолуш йолу хӀума, арахь ца юьту ахь иза, гӀорийча мигир йоцуш йолу хӀума. Масала, тӀедачу хӀуманах дерг, вай дийцича, цу тӀедачу хӀуманах долу муьлххачу хӀуманна сагатдо ахь, арахь гӀорош шийла йолчу хенахь, и чоьхьа яккха, и гӀора ца яйта. Хьайн арахь лаьтташ йолчу машенна а цхьаьна. Амма хьайн бӀаьрга чохь хи дуй ма хаьа хьуна. Цкъа а сагатдиний ахь, ванах, арахь чӀогӀа шийла ма ю, цу тӀеда бӀаьрг эцна со аравалахь, бӀаьрга чохь ша бахь, бӀаьрг гӀора бахь, хӀун хир ду аьлла, цкъа а цу сагатдан дезний хьан? Цкъа а цуьнан ойла дезний хьан? Дика ду, и ахь ойла а ца йина йолу, ахь са а ца гатдина долу хӀума, и шашах иштта хила ду моьтту хьуна? Я АллахӀа, хьо кхолла а кхоллий, и шело, йовхо а кхоьллина волчу АллахӀан, АллахӀ дуста а дуьстина, и хьайн бӀаьрг иштта кхоьллина бу аьлла цунах кхетта хьо, я ойла йина ахь? АллахӀ хьайга е бохуш цу Къуръан чохь дуккхаза а. Ойла йина ахь цуьнан? Аса бӀаьрга чохь долу хи АллахӀ дуьра кхоьллина ца хиллехьара, теза кхоьллина ца хиллехьара, сан бӀаьрг гӀорур бара-кх аьлла. Дуьра кхоьллина ца хиллехьара, гӀорур бара-кх сан бӀаьрг. И гӀора ца байта, цунах ша ца байта. АллахӀа иштта кхоьллина цу чуьра хи а цхьаьна аьлла. Ас бӀаьрг белла хьуна кхидӀа, хьайн ларбе хьайн бӀаьрг. Ва шийлачу хенахь хӀун дийр ду ас? Хьайн луъу хетарг дехьа, хьайн чохь Ӏийр ву-кх. Ва аравала балхо ма веза, тӀаккха хьайна луург дехьа, бала бац сан. Масала, ца далара иштта аьллехьара цу АллахӀа. Ма-дарра аьлча-м, и бӀаьрг хьуна бала а ма вацара и декхарийлахь. Иштта дуккха а ду уьш. Дийца дуьйладала а ца лаьа вайна. Дукха ду уьш. Ахь коьрте ца догӀуш долу. Ахь са деӀар, ахь чу уьйзуш долу хӀаваъ. ХӀун аьлла хета хьуна? Цу и хӀаваъ а хӀокху дуьнен чохь долуш ду иза, тӀаккха хьо кху дуьнен чохь валахь, иштта шашах. Шашах чу ийзадала долуш ду-кх иза. Иштта дац иза? Ду. Адамийн кхетамехь, АллахӀ ца вевзачийн кхетамехь иштта ду. Цу хӀаваъах мах беллий ахь, я и мах бала безахьара аьлча, кхета а ца кхета цунах адам. Мах хӀун динчун луш боху, дуьнен чохь шорта долуш дац иза. Ва тӀаккха до тоьках ма ло ахь, газах ма ло ахь мах. ХӀа, иза я ма яц, и цхьана наха хьаелларг бен. ХӀаваъ а дац цхьамма АллахӀа хьаделларг а бен. ХӀа, цунах ца кхета. Амма АллахӀа вай кхетош, вай кхето масаллин кху дуьнен чу коронавирус олуш ун даийтира. ТӀаккха кхийтира бохург дац. Кхеташ волчун масал хилира иза, хӀинццалца кхетта воцург а кхин башха дукха а карор вац хьуна, цунах а кхетта. Ун даийтира АллахӀа коронавирус олуш. Массарна а девза вайна, шена кхетта дацахь а, и кхеттарг уллехь, чохь хаавелла гина, и кхеттачу хенахь са деӀар холчу долий, вадийна дарбан цӀийне вигина, бетте хӀума а йиллина са деӀийта дезаш хилар. А цунах мах бала безаш хилар. А иштта ша кху дуьнен чохь яьккхина йолу ерриге хенаца шен иштта ваха дезнехьара муха ваьхна хир вара, цхьа баллон тӀехьа а тесна, букъа тӀе баллон оьллина, бетте хӀума а йиллина, муха ваьхна хир вара? Муха цунах кхин а тӀе мах бала безнехьара ша мел ваьхна хир вара? ХӀоранна ойла ян хӀума дара. Дика ду, цига ойла яйта ца доьлху вай. Амма тамашийна дерг, и хьуна кху дуьнен чохь хилчхьана ду моьттуш долу хӀаваъ дац. И гайтира хьуна АллахӀа, и иштта даций. И коронавирус олуш долу и ун кхеттарг хьуна юххехь ву, цуьнга са ца деӀало, цуьнан са деӀар ца тоьа. А цуьнан юххехь лаьтташ волу хьо паргӀат са доьӀуш ву. Муха? Муха иштта дерг муха хуьлу? Цуьнан цхьана а беттан йиллина турба ма яц цу чухула хӀаваъ хьадогӀуш, хьуна ма-дарра аьлча. Хьоьга хӀунда деӀалой паргӀатса, хьуна юххехь лаьтташ волчуьнга хӀунда ца деӀало? Дика ду, хӀокхахь хьуна хьайогӀуш цхьа лини хилла хир ю иза. ТӀаккха хьо цуьнан лини тӀе дехьа валий, и сехьа ваккха хьайчун тӀе. ТӀаккха хӀумма хийца ца делла. Хьоьга хьайн паргӀат ца деӀало, а цуьнга ца деӀало. ХӀун дара хаьий хьуна иза? АллахӀа хьо кхето даийтина масал дара. Хьо кхето яийтина ша цхьаъ хилар гойтуш билгало яра. Хьуна хоуьйтуш, и хӀаваъ шена ца луучун и канал дӀакъовла йиш йолуш ша вуй. Шена лаа ма лиъна муьлххачу хенахь и шега дӀакъовлалой, хьо кхетош, хьо тӀаккха кхета а ца кхийтира. Я кӀеззиг карийра хьуна кхеташ верг. А АллахӀа хьо кху дуьнен чохь вехаш 30, 30, 40 шаре хьалакхаччалц я кхин сов, кӀеззиг, хьо кху дуьнен чохь вехачу хенахь, мел Далла Ӏеса хилла хьо. Далла Ӏеса хилла хьо. Ойла йой ахь, хьуна и канал схьадаьстина волчу цу АллахӀана, цо ма де хьайнех бохуш яхьа, дийр ду ас сайн луург. Ва эхь, бехк, эхье дерг, боьха дерг, муха дерг къинош. Ва суна хьо гуш вуй ца хаьа дера, АллахӀна гуш вуй, муьлххачуьнга хаьттича, АллахӀна хьо гуш вуй ца хаьа хьуна, хаьа дера. ТӀаккха нахах лечкъина до ахь и къа, нахах эхь хета хьуна, нахана хьалха и дан. АллахӀна гуш вац хьо, гуш ву. АллахӀа эхь ца хета. Я АллахӀ дош ца хета. Я АллахӀ вовза ца вевза. АллахӀна гуш вуй хаьа бохург ду я ма-дарра аьлча, къамел маттехь. Вуьшта ца хаьа иза АллахӀ гуш вуй. Цуьнан ца моьтту АллахӀна ша гуш ву. И тешаш вац АллахӀна ша гуш ву аьлча. Цуьнан моьтту ша тешаш ву. АллахӀна ша гуш ву, матте йолу наха а олун дела. ДӀаолу цо. Адамийн амал ю и иштта. Амма ахь кего даьккхича, цуьнан жоп кхидерг карадо хьуна. Цу АллахӀан и хӀаваъ хьуна муьлххачу хенахь дӀакъовла йиш йоллушехь, хьо Ӏеса хуьлу цу АллахӀан. Ойла йой ахь, цуьнан эрчалла. Муха хьо Ӏеса хуьлу, и хьо Ӏеса хуьлучу хенахь, ма бохуш лаьтташехь, хьо кхин юха а ца волуш, хьо цу Далла Ӏеса хьо хуьлучу хенахь, тӀаккха АллахӀ дӀа а ца къовлу хьан и канал. И АллахӀ ву иза. И хьуна ца вевзаш верг, хьуна ца везаш верг. Хьуна ца и везаш волу АллахӀ, и АллахӀ ву иза. Хьо дуьнен чу а валале, хьуна рицкъ яздина волу АллахӀ ву иза. Хьанналчу агӀор хьо ваха а воьдий, цуьнан Ӏеса а хуьлуш, хьарам дерг бен дуур ма дац ас олий, хьарам ахь некъ лоьхуш. Ахь и хьарам ца лехнехьарий, хьуна хьанналчу агӀор схьалур долуш волу АллахӀ ву иза. И АллахӀ ву иза, хьуна бӀаьрса, ши ког, ши куьг, эс, хьан дегӀан могушалла. Иштта кхидӀа дагардан лур дац вайга. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». АллахӀа шайна делла ниӀматаш шу дагардан доьлча, дагардан ницкъ кхочур бац шу. Мелхо а цхьаболчу Ӏелам-наха доккху цу аятан маьӀна, ниӀматаш дац цигахь дуьйцург, ниӀмат ду цхьа ниӀмат. Декъа цхьана ниӀматах, АллахӀа хьайна делла долу декъа цхьана ниӀматах хьо баркалла ала воьлча, цуьнах догӀу мах хьо дӀабелла воьлча АллахӀан, ницкъ кхочур бац хьан, балла лур а бац хьоьга, вер а вац хьо, боху АллахӀа Къуръан чохь. Ахьа хьуна уьш дуй я а хаьий. Цундела боху АллахӀа хьоьга кхайкхар деш Къуръан чохь: ас шайн догӀмашкахь мукъане ойла йиш. Делан кхолламаш, даккхий кхолларш чохь са долуш доцуш мел ду уьш. Церах ца яхьа, хьайн дегӀахь мукъане ехьа и ойла. Боху хьоьга АллахӀа деш кхайкхар. И дерриге хила, я АллахӀ цкъа вовза веза. Я АллахӀ деллий кхета веза цкъа иза. И дерриге АллахӀа луш дуй иза кхета веза. А цунах кхетча, и АллахӀ ца веза йиш яц. Муха хир дара? Хьуна хезчахь цхьа стаг, цхьана кхечу хьал долуш стаг, Цунна тӀедоха, когадоха, юург, мерг, тховкӀело, тоьлла цӀенош, тӀехуург, хохкург, балха меттиг. ХӀора дийнахь латтош алапа, цхьа а хӀума дан дезаш воцуш, я деш воццушехь, и дерриге а латтош, кхобуш, цхьа иштанехь кхаьбна ца Ӏаш, тӀедуьттуш цуьнан мел оьшург. Цхьаммо латтош цхьаъ ву, амма и стаг дийнахь, буса а, и шена, и дерриге латтош волчун хуьттаренаш лелош ву. Цо бохург цхьа а хӀума кхочушдеш вац. Я хӀокхахь шега схьакхайкхийча, цул а хьалха кхечунна воьду иза, кхечо ша кхайкхийча. АллахӀ, маьждиге кхайкхийча, кхечо балха кхайкхийча, масална. Иштта стаг ву, хӀун ойла хир яра хьан цунах? И хӀун адам, я адам дан дуй иза аьлла? Иштта ду хьал. Муха хьуна цхьаммо латтош хилча, хьаделла ма ала бохуш, хьаделла а ца дуьйцуш хьайна, хӀора дийнахь я хӀора баттахь хьайна цхьа рицкъ тӀекхоьхьуш, хьо цхьамма кхобуш хилча, ванах, тӀаьхьавер вацара хьо, ма ала аьллера аьлла ца дуьйцуш, и мила ву суна и кхоьхьуьйтуш верг аьлла. И вовза тӀаьхьавер вацара хьо. Иштта ду хьал. Ванах, и хьайна вовза, цунна тӀекхиа хьо гӀоьртина, хьо цунна тӀе а кхиича, и хьайна вевзича, хир дарий тӀаккха цул тӀаьхьа хьуна и дукха а ца везаш? Оццул хьайна диканаш дина, хьайн доьзал, хьо дерриге а кхобуш, хьайна мел оьшург латтош волу и цхьа хьенех, хьуна цул тӀаьхьа и мила ву хиича, хьуна и дукха а ца везаш хилалур дарий иштта? Хьайн даге и ца везийта хӀума далур дарий хьоьга? Дацара. Иштта хьуна АллахӀ вевзича, и ца везийта хӀума хьоьга далур дацара цу хьайн дагана. Хьайна лаахь, керла дог хуьйцур дара ахь, амма и АллахӀ вевзина долу дог, цуьнан АллахӀ веза а ца везаш хилалур дацара. А и АллахӀ хьуна цкъа везча бен, аца кхидӀа мел долчу хӀуманал а дукхох. И АллахӀ хьуна везча бен, ийманан чам, цуьнан марзо хаалур яц. И бохура АллахӀа. Ткъа и АллахӀ хьуна веза, и вовза везар, и вовза тӀаккха ахь кхидӀа хьайн некъ бан безар-кх. АллахӀ лойла вайна и АллахӀ везар, и АллахӀ вовзар лойла вайна. И АллахӀ вовзар лойла вайна. И АллахӀ вовзаран тӀехь сутура а, и вовзарца марзо а йойла вай. Цул тӀаьхьа везам вай доӀа дан а ца оьшуш везар вара вайна иза. И вовзар лойла вайна цу АллахӀа. АллахӀ шен нийса хин долчу новкъа нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.